ʻOku ou kole ke u hūfanga atu muʻa he ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fai atu pē mei he fale ni. Kae ʻatā muʻa mo au Maʻafu Palu ke fai atu pē ʻa e ngaahi tali ʻo e ngaahi fehuʻi ʻoku faʻa ʻomai kiate au, pea ʻoku ou tui ko e taha eni e ngaahi fehuʻi mahuʻinga ʻoku faʻa tokanga ki ai pe te u lava fēfē ki he langi. ʻOku ou faʻa lea pē ki ai he ngaahi polokalama, ka ʻoku ou fakaʻamu ke toe lea pē ki ai koeʻuhi ko hono mahuʻinga, te u lava fēfē ki he langi. Pea ʻoku ou fakaʻamu ke ʻomai e fakahinohino ko ē ʻa e Tohi Tapu ke fai ʻaki hotau fakahinohino, tautautefito ki he fakahinohino mei he kakai kuo nau hao atu ki he langi. Te u lava fēfē ki he langi? Ko e tali, ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū te u lava ki ai. Pea ko e ngaahi folofola ʻoku ʻomai, ʻa ia ko e tohi Fakahā vahe 7, veesi 13 ki he 14, ʻoku ou faʻa talanoa maʻu pē ki ai, ʻoku ou ongoʻi ko e taha eni ʻo e veesi mahuʻinga, mahalo ko e veesi manako eni ʻo e faifekau Toketā Molitoni, ne faʻu ʻetau ngaahi himi, pea liliu ʻetau Tohi Tapu, ʻe Tohi Tapu ko eni ʻoku ngāueʻaki ko ē he Uēsiliana. Ko e taha ia hono ngaahi veesi manako, he ne faʻu mei ai mahalo e himi, ʻoku ou tui ʻoku ou lau hake ʻoku aʻu pē ʻo ono, pe ko e himi ʻe fitu. ʻA e ngaahi himi ʻoku ne faʻu makatuʻunga ʻi he veesi ko eni. Pea ko e lau ʻa e veesi ʻoku pehē, pea naʻe tali ʻe ha taha ʻo e kau mātuʻa ʻo ne pehē mai, ko hai ʻa kinautolu na ʻoku kofu hinehina, pea ko ʻenau haʻu mei fē? Pea u pehē kiate ia, ʻeku ʻEiki, ko koe pē ʻoku meaʻi. Pea ne meʻa mai, ko eni ʻa kinautolu ʻoku haʻu mei he mamahi lahi, pea naʻa nau fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. ʻA ia, ko e ʻeke eni mei langi kia Sione. Sione, ʻaposetolo ko Sione, he motu makau ko Patimosi. Sio ʻa Sione ki he fuʻu vīsone ko eni e fuʻu kakai, nau tuʻu ʻi he langi, nau kofu hinehina, toʻo e ngaahi vaʻa paame, pea nau hiva kalanga pehē, ko homau fakamoʻui ʻoku mei he Lami, pea mei he ʻOtua, pea mo e Lami ʻi he taloni. ʻA ia, ko e ʻeke ʻoku fai mei he tokotaha ē. ʻEke mai, pe naʻe anga fēfē e hao atu e fuʻu kakai ko eni. Talaange ʻe Sione, ko koe pē ʻoku ke meaʻi. Pea tala mai leva mei langi, ko kinautolu ko eni kuo nau fou mai he fuʻu mamahi lahi, kāinga. ʻOku lahi pē ngaahi mamahiʻanga ʻa e Kalisitiane. Tau ʻilo tautolu ko e kau Kalisitiane kitautolu koeʻuhi ʻoku lahi hotau ngaahi mamahiʻanga. Ngaahi mamahiʻanga koeʻuhi ko ʻetau tuʻu ʻi he moʻoni e folofola ʻa e ʻOtua. Fakatangaʻi kitautolu, lauʻikoviʻi kitautolu, manukia kitautolu, lohiekina kitautolu, taʻofi kitautolu mei he ngaahi lakanga, mei he ngaahi faingamālie, ngaahi meʻa pehē ʻoku fai ʻe he siasi kiate kitautolu, koeʻuhi ko ʻetau tuʻu ʻi he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku tala mai mei langi, ko e kakai ʻoku nau fou he fuʻu mamahi lahi ko ia, pea fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami, ko kinautolu e fuʻu kakai ko eni kofu hinehina, kuo nau hao atu ki he langi ʻo tuʻu ai, ʻo nau fai fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. ʻA ia, ko e tali pē. Taha e ngaahi himi ko ē ʻa Toketā Molitoni, naʻa ku lau ki ai ʻanenai, pehē, hanga ʻe Toketā Molitoni ʻo ʻai ko e ʻeke atu mei heni meiate kitautolu kei moʻui, kiate kinautolu kuo hao atu ki he langi, tau ʻeke atu pē, naʻa mou ikuna ʻi he hā? Pea nau tali mai, ko e taʻataʻa ne tafea, ko e ivi ʻo e Lami. ʻA ia, no, fakamoʻoni ai pē, ko e taʻataʻa ʻo Sīsū. Sai, ʻoku ʻi ai leva e ngaahi fehuʻi ʻoku ou tui ʻoku ke nofo mo ia. Fēfē ʻa e ʻalu ʻo fai mālohi pē ia ki he siasi, meʻa ni ʻikai ke lava ha taha ia ʻo hū ai ki he langi. Sai, ʻoku lau ʻa Paula ki ai ʻia Loma vahe 10 veesi 1 ki he 2. Ko ʻene lau ʻanenai ki he kau Siu. Manatuʻi ko e kau Siu ko e kakai fili ʻa e ʻOtua, ko kinautolu naʻe ʻange ki ai e folofola ʻa e ʻOtua, ko kinautolu naʻe ʻange ki ai e fonua naʻe talaʻofa ʻaki ʻe he ʻOtua. Pea naʻa nau fai mālohi kinautolu ʻi he lotu ki he ʻOtua ʻo ʻĒpalahame, ʻAisake pea mo Sēkope. Ka ko e lau eni ʻa Paula, kāinga, ko e feinga ʻa hoku loto pea ko ʻeku kole ki he ʻOtua ʻi he faʻahinga ko ia, ʻa ia ko ʻene ʻuhinga ki he kau Siu, ke nau moʻui. Sio ki ai, ʻa ia ʻoku nau fai mālohi nautolu he lotu, nau tauhi e lao, naʻe kau ʻa Paula ia ai, ko e Fālesi ia, tauhi e lao, haohaoa ʻene tauhi e lao. Ka ko e kole ʻa Paula ke nau moʻui. He ʻoku ou fakamoʻoni pē, ʻoku ʻi ai hanau mamahiʻi ʻa e ʻOtua, ka ʻoku ʻikai fou ʻi he ʻilo totonu. He ko e meʻa ʻi he ʻikai te nau ʻilo ki he māʻoniʻoni ʻoku mei he ʻOtua, ka nau feinga pē ke tuʻu ʻa e māʻoniʻoni fakaekinautolu, ko ia naʻe ʻikai te nau fakavaivai ki he māʻoniʻoni ʻoku mei he ʻOtua. ʻA ia, nau fai mālohi kinautolu. Ka nau feinga kinautolu ke maʻu ʻa e māʻoniʻoni pē ʻa kinautolu ʻo fou pē ia heʻenau tauhi tuʻutuʻuni. Mahalo pē ko e tuʻutuʻuni honau siasi, hangē ko e Uēsiliana, ko e misinale, ko e fua e ngaahi fatongia ʻo e siasi, pe ko e faifekau. Nau fou nautolu he ngaahi meʻa ko ia, ʻo nau pehē tokua, ko e ngaahi meʻa te nau hū ai ki he langi. Pehē ʻe Paula heni, ko ʻene kole maʻa e faʻahinga ko eni ke nau moʻui. Sio, ʻoku lolotonga mate ʻenau moʻui ʻanautolu. Neongo e fai mālohi ia ʻi he kiʻi siasi. Ko e kakai eni naʻe tonu ke tau pehē, Naʻa nau fai mālohi he lotu ko ē, lotu naʻe ʻomai mei heʻenau ngaahi kui meia ʻĒpalahame mo ʻAisake, naʻe ʻikai pē ke nau maʻu ʻenau toe moʻui ai. ʻA ia ʻoku fakalilifu e meʻa ko ē, fēfē kapau fēfē Māmonga, ʻio moʻoni. Ko e māʻoniʻoni ko ē ʻoku fiemaʻu, ko e māʻoniʻoni mei he ʻOtua. ʻOku ʻikai ke fakamoʻui kitautolu ʻe ha siasi. Mautolu ʻi Uēsiliana, ʻoku tui ʻa e Uēsiliana ē tokua ʻe fakamoʻui kitautolu heʻetau maʻu e fua e ngaahi kavenga ʻa e siasi, misinale mo e hā fua. ʻIkai ke kau ia ai. Katolika, nau talamai nautolu ʻoku pau ke fakamoʻui ʻo kitautolu, fai heʻetau kau ki he siasi ko ia. ʻOku ʻikai ke fakamoʻui kitautolu ʻe haʻatau kau ki he siasi. Ko hotau fakamoʻui, ʻoku maʻu ia he māʻoniʻoni mei he ʻOtua. So ko hotau fakamoʻui ʻoku maʻu ia heʻetau tali ʻa e meʻaʻofa ʻa e ʻOtua, ko e māʻoniʻoni ʻoku maʻu foaki pē ia ʻia Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻalu ʻo fai mālohi, ko e kumi pē ko hoʻo māʻoniʻoni, hoʻo tauhi e ngaahi ouau, pe ko e hā, pe ko e kofesio, pe ko e ʻalu ʻo fai misinale, pe ko e papitaiso he vai lahi. Pe ko e hā e ngaahi meʻa ko ē ʻoku ke pehē ko e ngaahi meʻa ē. Mahalo ko e ʻalu ko ē ʻo mate fakamahaʻata, ngaahi meʻa ʻoku fai ko eni he Mosilemi, ko e ō ia ʻo mate fakamahaʻata, ko e ō ʻo tāmateʻi ha kakai, mou fakaʻuta ange ke fakalilifu e loi ʻoku fai ʻe he tēvolo ki he niʻihi ko eni. Ko e māʻoniʻoni mei he ʻOtua. Tau fakavaivaiʻi kitautolu. ʻA ia, naʻa mo e fai mālohi ʻa e kau Siu. Paula, talamai ʻe Paula, naʻa ne tauhi e lao, naʻe haohaoa, Filipai vahe 3. Naʻe ʻikai ke ne maʻu ʻe ia e moʻui. Sio, ko e fai mālohi ia ʻi ha kiʻi siasi, he ʻikai te te maʻu ai kita ʻa hēvani mo e moʻui taʻengata. Sai, fēfē, kapau te u tauhi e ngaahi lao, ʻe fakamamafa ʻa e ʻaho fitu, naʻa ku tauhi nautolu e lao ʻo e Sāpate, talamai, mou tauhi e lao. Ko e lau eni ʻa Paula, ko e lau eni ʻa Sīsū ki he tangata naʻe haʻu ʻo fai ʻene tauhi lao. Manatuʻi e kiʻi talavou ko ē naʻe haʻu kia Sīsū, naʻe maʻu e meʻa kotoa, talavou tuʻumālie, pea naʻe lele mai kia Sīsū, fakatōmapeʻe, ʻEiki lelei, ko e hā e meʻa te u fai ke u maʻu e moʻui taʻengata? Talaange leva ʻe Sīsū, kapau ʻoku ke loto ke hū ki he moʻui, pea ke ke tauhi ʻa e ngaahi fekau. Pea pehē ʻe ia, ʻa e fē fua? Pea pehē ʻe Sīsū, ʻa eni, ʻe ʻikai te ke fakapō, ʻikai te ke feʻauaki, ʻikai te ke kaihaʻa, ʻikai te ke tukuaki, fakaʻapaʻapa ki hoʻo tamai mo hoʻo faʻē, te ke ʻofa ki ho kaungāʻapi ʻo hangē ko hoʻo ʻofa kiate koe. Fanongo ki he tali ʻa e talavou. Pea pehē ʻe he talavou kiate ia, kuo u tauhi kotoa ʻa e ngaahi lao ko ia. Ko e hā ʻaku ʻoku kei toe ke fai? ʻA ia, neongo hono tauhi kotoa ʻe he talavou ko eni e ngaahi lao kotoa pē, naʻe ʻikai pē ke ne ongoʻi ʻe ia ʻoku ne maʻu ai ʻa e ʻilo pau ko ē te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata mo hēvani. Pea ko hono moʻoni ia. ʻOku ʻikai ke tau lava ʻe tautolu ʻo maʻu e tauhi ʻo e lao kotoa pē. He ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ke tau tauhi haohaoa e lao. ʻOku tau ʻilo pē ʻe tautolu ʻetau loto, mo ʻetau moʻui, ʻa ʻetau tōnounou ʻi hono tauhi ʻo e ngaahi lao ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa naʻe hoko ki he talavou ko eni. Naʻa ku lave ʻanenai kia Paula, naʻe haohaoa ʻene tauhi ʻene lao. Ka naʻe ʻikai lava ia ai ke ne hū ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA ia, te ke tauhi ʻe koe ia, naʻa mo tauhi Sāpate ʻaho hono fitu. ʻIkai pē te ke ongoʻi koe ʻoku ke maʻu ai ʻa e ʻilo pau. Te ke kei ongoʻi pē ʻoku ʻi ai pē meʻa ʻoku toe. Mahalo pē ko e meʻa ʻoku ʻomai ʻe he kau faifekau ʻaho fitu, talatukiʻi kimautolu ko eni he Uēsiliana mo e ngaahi siasi kehe, ʻoku ʻikai ke mau tauhi e Sāpate, mahalo naʻa ʻoku tokoni ia ki hono fakapapauʻi ʻenau maʻu e moʻui taʻengata. Ka ʻe ʻikai pē lava ia. ʻIkai lava ia haʻo fakamamafaʻi e lao. Koeʻuhi ʻoku ke ʻilo pē koe ʻi ho konisēnisi. Hangē ko e tangata ko eni. Tauhi e lao kakato. ʻOku kei toe pē meʻa. Ko e meʻa ʻe taha ʻoku kei toe kiate koe. Ke ke falala ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fēfē ʻetau ngaahi ngāue lelei? Talamai leva ʻe Paula ʻi Loma vahe 3 veesi 19, ko eni ʻoku tau lau ʻilo. ʻIlonga ha meʻa ʻoku fakamatala ki ai e lao, ko e fai pē ki he kakai ʻoku kau ki he lao. Ko e fai ke tāpuni ai ʻa e ngutu kotoa pē, pea ke hoko ʻo halaia ki he ʻOtua ʻa māmani kātoa. Koeʻuhi ko e meʻa ki he ngaahi ngāue fakalao, ʻe tuʻu mola ai ʻa e kakano kotoa pē ʻi hono ʻao, ʻo ʻikai hanau fakatonuhia mei ai. He ko e meʻa ʻoku fou mei he lao, ko e fakaʻilo angahala pē. ʻA ia, naʻa ku lave ʻanenai ki he tangata ko eni, lele mai kia Sīsū, talaange ʻosi tauhi ʻe ia e ngaahi ngāue lelei kotoa pē naʻe tuʻutuʻuni he lao. Toe fakapapau mai pē ʻe Paula heni, naʻa mo e ngaahi ngāue lelei. Ko e meʻa pē ʻoku nau fai ko e fakaʻilo pē kiate koe hoʻo angahala. ʻOku ou fakakaukau maʻu pē, naʻa ku lele mai he meʻalele ʻaneafi ʻo tuʻu he loto hala kae kolosi e kiʻi fineʻeiki vaivai. Pea u pehē kiate au, fēfē kapau naʻa ku ʻalu au ko eni kuo ʻosi ʻeku kaihaʻa ha pangikē. Meʻa ni ʻe fakamolemoleʻi au ʻe he puleʻanga koeʻuhi kuo u fai ʻosi ʻeku kaihaʻa ha pangikē, pea u haʻu ʻo fai foʻi ngāue lelei ko eni ko e panga ko e tuku ke kolosi e kiʻi fineʻeiki vaivai he hala. ʻOku ʻikai ke lava ʻetau ngaahi ngāue lelei ʻatautolu ke ne kaniseli ʻa e ngaahi hia mateʻa ʻoku tau fai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Fiemaʻu ia ke ʻi ai hano fakamolemole ke lava ʻo ʻi ai hano tāmateʻi e ngaahi ngāue lelei. Talamai kiate kitautolu ʻe Kolose vahe 2, ko e fuʻu tohi moʻua ko ē naʻe tuʻu ʻo fakamoʻua kitautolu ʻi heʻetau ngaahi angahala, naʻe hanga ʻe Sīsū ia ʻo toʻo tuki faʻo. Tuki faʻo ki he kolosi. Koeʻuhi kae fakaʻatā ʻa e hala ki he moʻui taʻengata ke tau fou ai. Sai, fēfē papitaiso he vai lahi? Tui ko e tokolahi ʻoku nau ō mai maʻu pē ʻo fakamamafaʻi mai papitaiso he vai lahi, nau pehē naʻe papitaiso ʻa Sīsū he vai lahi, ko e tonu ke tau papitaiso he vai lahi. Pea kuo pau ke tau papitaiso kitautolu he vai lahi, koeʻuhi ka tau toki maʻu e moʻui taʻengata. Ka ko e fakakaukau ki he papitaiso ʻo Sīsū, manatuʻi ko e papitaiso he vai lahi, ko e papitaiso ia ke fakamolemole angahala. Ka naʻe ʻikai ha angahala ʻa Sīsū ke fakamolemole. Hā e ʻuhinga naʻe haʻu ai ʻa Sīsū ʻo papitaiso he papitaisoʻanga ʻo e kau angahala? Pea naʻa ne talaange kia Sione, tuku ke fai ke fakakakato e ngaahi māʻoniʻoni. ʻOku ʻikai ko ʻene ʻuhinga ʻana ke fakakakato haʻane māʻoniʻoni. He naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane māʻoniʻoni ʻana naʻe toe ke fakakakato. Pea ʻoku ʻikai ke fakakakato ai hoʻo māʻoniʻoni ʻaʻau ia. Koeʻuhi ke pehē kapau ʻoku ke maʻu ʻa Kalaisi Sīsū, tokua kuo pau ke ke papitaiso he vai lahi, ke toki fakakakato ai hoʻo māʻoniʻoni. ʻIkai, ko hotau māʻoniʻoniʻanga ʻa Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe Paula ʻi he 1 Kolinitō vahe 1 veesi 30 mo e 31, ko hono maʻu pē ʻo Kalaisi, tau maʻu ai ʻa e māʻoniʻoniʻanga ko ē mei he ʻOtua, tau maʻu ai e potoʻanga ko ē ʻoku foʻu mai he ʻOtua, tau maʻu ai e tonuhiaʻanga, tau maʻu ai hotau huhuʻi, pea tau talaloto leva fakataha mo e himi, ʻoku ou ʻilo hoku huhuʻi, ne fua ʻeku hia he funga ʻakau. Sio ki ai, naʻa mo e papitaiso he vai lahi, ʻikai pē te ne lava ʻe ia ke ʻave kitautolu. Manatuʻi e kaihaʻa ʻakau, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai hano faingamālie ʻoʻona he ʻosi e ʻaho ko ia ke ʻalu ʻo toe papitaiso he vai lahi. ʻOsi fanongo pē hono toe mimio he kau faifekau Māmonga, kau faifekau ʻAhofitu, kiʻi veesi ko eni ke ʻuhinga tokua ai ki he meʻa kehe, tokua naʻe ʻikai ke ʻuhinga ai ki he ʻaho ni. Kau ai mo e kau faifekau he siasi ko eni e Jehovah Witness, ʻoku nau mimio, tokua ko e ʻoku nau tui nautolu ʻoku ʻikai ke ʻalu ha taha ia ki Palataisi ʻi he ʻaho ni. Sio, haʻu tautolu mo ʻetau faʻahinga tui hala ʻo mimio ʻaki e folofola. Ka ko e folofola ʻoku mahino pē. Pea ne pehē, ʻa ia ko e lea ʻena e kaihaʻa ʻakau, Luke vahe 3 veesi 43, 23 veesi 43, ʻe Sīsū, manatuʻi au ka hoko mai ko hoʻo puleʻanga. Pea folofola ʻe ia ki ai, ko au ē ʻoku ou tala atu, ko e ʻaho ni te ke ʻi Palataisi mo au. Sio ki he mahino. Ko e ʻaho ni, ko ʻene ʻuhinga ʻana ia ki he ʻaho ni ko ʻapongipongi, pe ko e ʻuhinga ʻana ki he ʻaho ni he kahaʻu. ʻA ia pē tautolu e meʻa mahino. ʻOku ʻikai ke pehē ke hangē ʻoku tau toe hanga tautolu ʻo mimio e meʻa ke hangē tokua ʻoku ʻatamai vaivai ʻa Sīsū, tapu mo ia, naʻe ʻikai ke ʻuhinga ia ki he ʻaho ni ko ē ʻa ē naʻa na pekia fakataha ai mo e kaihaʻa ʻakau he kolosi. Mou fakamolemole, ʻoua te mou ʻai ke pehē hotau ʻEiki, mou hanga ʻe moutolu ʻo fakamāʻolalo ʻetau ʻEiki. Hotau ʻEiki ʻatautolu naʻe mahino ʻaupito pē ki ai ʻene folofola. Te ta ʻi Palataisi mo au. Naʻe pehē ki ai e faingamālie e tangata ko eni ke ʻalu ki ha siasi ʻo misinale ai, pe vahe hongofulu, pe ʻalu ʻo papitaiso he vai lahi, pe toe ʻalu ʻo kau he hiva e siasi, pe ʻalu ʻo ngāue fakafaifekau. Sio ki ai, ngaahi ngāue lelei pē ia. Ka ʻikai ke makatuʻunga ʻetau hū ki he moʻui taʻengata, koeʻuhi ko e ngāue ʻoku tau fai. Ko e tui ko ē ʻa e tangata ko eni kia Sīsū Kalaisi, neongo ko e houa fakaʻosi pē ia, ka ʻoku lava pē ke fakahū ai ha taha. Naʻe pehē ʻe Sīsū ʻene talanoa ko ē ki he kau tangata ko ē naʻe uki ko ē ke nau ō ʻo ngāue unga. Tatau pē totongi e kau tama ko ē naʻe haʻu he pongipongi, mo e totongi ʻa e niʻihi ko ē naʻe toki haʻu toe pē houa ʻe taha, pea ʻosi e taimi. Ko e kaihaʻa ʻakau, ko e fakatātā totonu e tangata naʻe toki haʻu pē ia he 5 efiafi, ʻosi e ngāue he 6, maʻu tatau pē, ko e foʻi tenali pē. Ko e moʻui taʻengata, ko e palōmesi ia ʻa e ʻEiki ʻoku ne fai kiate kitautolu. Fēfē e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ou lave pē, ʻa e ngaahi tokoua ʻi he Penitekosi, koeʻuhi ko e ʻikai ke u lea kehekehe, pea ʻoku ou fakamolemole atu pē kiamoutolu. ʻOku ou tui au ki he lea kehekehe. Ka ʻoku ou tui au ko e mafai ia ʻoku ʻave ʻe he ʻEiki ki he niʻihi, ʻoku ʻikai ke ʻomai kotoa, pea ʻoku ʻikai ko e fakaʻilonga ʻetau papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni. Ko e fakaʻilonga mahuʻinga taha ʻetau papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni, ko e tafe atu e ʻofa ʻa e ʻOtua mei heʻetau moʻui ki he kakai kotoa pē. Talamai ʻe Paula ē, ko e hā hono ʻaonga, lau Kolinitō 13, hā hono ʻaonga ke ke lava hoʻo tui ʻo hiki moʻunga, pea ke lea he lea ʻa e kau ʻāngelo, pea ke tuku ho sino ke mole, koeʻuhi ke fai hoʻo pōlepole. Ka ʻosi ko ia ʻoku ʻikai ke maʻu ʻe koe e ʻofa. Ko e fuʻu ukamea ongo pē, ko e hangē pē ko e fuʻu kītā taʻe, pea ʻosi pea mole e ongo ia ko ia ʻoku ʻikai ke tau ʻilo tautolu pe ko e hā koā ʻa e ʻuhinga ʻo e meʻa naʻe hoko. ʻA ia, meʻa mahuʻinga ʻaupito ke fakatokangaʻi ko ē, naʻa mo e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni, heʻikai lava ia ke tau hū ai ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻA e ongo meʻa ʻe toko ua, naʻe papitaiso naua he Laumālie Māʻoniʻoni he ʻaho ko ē naʻe hifo ai e Laumālie Māʻoniʻoni kia Pita mo e kau ako. ʻA ia ko ē naʻa na fanongo ki he lea kehekehe ko ia pea naʻa na papitaiso ko ʻAnanaia mo Sāfaila. ʻA ia mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito. Ko e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni kuo pau ke fakamoʻoni ʻaki ia ʻetau moʻui ʻa e ʻofa ʻoku tau fai ki he kaungāʻapi. Sio ni, ongo mātuʻa ko eni, naʻe fai he ʻuluaki siasi ʻenau fakatau ʻenau ngaahi ʻapi ko ē ke ʻomai ʻenau koloa ko ia, fai ʻaki ʻenau ʻofa ki he kau masiva ko ē ʻi he lotu. ʻAlu e ongo mātuʻa ko eni fakatau ʻenau ʻapi, pea nau ōmai ʻo tauhi ʻenau silini. Sio, ʻoku ʻikai ko ē ke hā ʻi he moʻui e ʻofa ke fakamoʻoni ki heʻetau maʻu e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻikai ke ne lava ʻe ia ke ʻave kitautolu ki he moʻui taʻengata. Naʻe talaange leva ʻe Pita ki he fefine, ko e hā ʻoku mo faʻufaʻufono ai ki he hūhū mama ki he Laumālie ʻo e ʻEiki? Ko ena ʻoku ʻi he matapā ʻa e vaʻe ʻo e kakai naʻe tanu ho husepāniti, pea te nau fata atu koe, pea hinga atu leva ia ki he vaʻe ʻo Pita, ʻo ne hoko taki. Sio, ʻa ia, neongo e papitaiso Laumālie Māʻoniʻoni ka ʻoku mahuʻinga ke hā ʻetau moʻui ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Kāinga, ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū te tau lava ai ki he langi. Talamai ʻe Paula ʻi Loma vahe 5, veesi 8 mo e 9, ka ko e ʻOtua kuo ne fakahā e moʻoni ʻene ʻofa ʻaʻana kiate kitautolu, ʻi he pekia ʻa Kalaisi maʻatautolu, lolotonga ʻoku tau kei angahala. Pea kapau ko ia, kapau ʻoku tau maʻu eni e fakatonuhia ʻi hono taʻataʻa. Sio, tau maʻu ʻe tautolu he taimi ni pē, ko e mōmeniti pē hoʻo tui kia Sīsū Kalaisi mo hono taʻataʻa, ke maʻu ai ʻi he ʻaho ni pē ʻa e fakatonuhia ʻi hono taʻataʻa. Pea huanoa hotau fakamoʻui ka fai ʻiate ia mei he houhau. ʻA ia ko ʻetau ʻamanaki ko ē ke tuʻu he ʻaho e fakamaau, talamai ʻe Hepelū vahe 9 veesi 27, tuʻutuʻuni ki he tangata mo e fefine kotoa pē ke mate, tā tuʻo taha pē pea hili ia ko e fakamaau pē. Ko e ʻamanaki ko ē ke tuʻu he ʻaho e fakamaau, ko e hā hoʻo haoʻanga? Talamai ʻe Paula, ko ʻetau maʻu ko ē fakatonuhia makatuʻunga he taʻataʻa ʻo Kalaisi he ʻaho ni, ʻoku tau ʻilo pau ai te tau hao mei he fakamaau ʻa e ʻOtua, fakamaau ko ē hili ʻa e mate, mo e fakamaau ko ē ʻo ka toe hāʻele ʻanga ua mai ʻa Sīsū. Ka ʻoku ʻikai ko e taʻataʻa pē ʻo Sīsū, ko e niʻihi ʻoku nau pehē, ʻō, ko e ʻuhinga eni ʻa e toko ko ʻete tali pē taʻataʻa ʻo Sīsū pea te faʻiteliha ai pē kita ʻete moʻui. ʻIkai. ʻOku fai he taʻataʻa ʻo Sīsū ia hano liliu ʻetau moʻui. Fanongo ko e liliu eni naʻe fai he taʻataʻa ʻo Sīsū he kau Kalisitiane he siasi ʻi Kolinitō, 2 Kolinitō, 2 Kolinitō vahe 6, veesi 9 ki he 11. Pehē leva ʻe Paula, tā ʻoku ʻikai te mou ʻilo ʻapē, ka ʻilonga ha niʻihi ʻoku ngāue taʻetotonu, ʻe ʻikai hanau tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu. ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu. ʻE ʻi ai e niʻihi kehe, te nau ōmai ʻo nau tala atu, ʻikai, ʻoku sai pē, tuku ke ʻalu ʻo fai mālohi ʻaki e siasi. ʻOku sai pē hoʻo ngaahi ngāue lelei, te ke mohe mate pē ʻo ʻolunga ki ai. ʻE hā e kakai ʻo kākaaʻi? Ko e sio, fanongo ki he lau eni ʻa Paula. ʻOua naʻa tuku ke kākaaʻi kimoutolu. ʻIkai ke ʻi ai ha feʻauaki, pe ha lotu ki he ʻaitoli, pe ha tono ʻunoho, pe ha moʻui fakapelepele, pe ha fai fakasōtoma, pe ha kaihaʻa, pe ha mānumanu, pe ha faʻa konā, pe ha kapekape, pe ha fai fakamālohi, te ne maʻu tofiʻa he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kāinga, ʻoku ou pehē kimoutolu ko e tali ko ē ʻe he siasi e fakasōtoma, ko e lotu ʻaitoli. Ko e ʻuhinga naʻa nau lotu nautolu kia Sīsū ko ē, ʻoku ʻikai ke ne toe tala ʻe ia ki he fakasōtoma ke fakatomala. Sīsū ʻoku ʻikai ke ne toe tala ʻe ia ki he feʻauaki, ʻalu ʻoua naʻa ke toe fai pehē. ʻA ia ko Sīsū kehe ʻaupito mei he Sīsū ʻo e Tohi Tapu. Sīsū ʻo e Tohi Tapu ne tala ki he kakai kotoa pē ʻoku kau ai e kau feʻauaki, fakasōtoma, ke nau fakatomala. ʻA ia, ʻoku kau e lotu ʻaitoli ia he kakai ko ē ʻoku pehē ʻe Paula, ʻikai te nau maʻu tofiʻa kinautolu ʻi he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Pea pehē leva veesi 11, pea naʻe pehē ʻa homou niʻihi. ʻE, naʻe kakai he siasi ko ē ʻi Kolinitō, ko ʻenau tōʻonga moʻui ē. Ko e kau feʻauaki, ko e kau fakasōtoma, ko e kau tono ʻunoho, ko e kau tauhi ʻaitoli, ko e kapekape, fakamālohi. Naʻe kakai naʻa nau fai pehē. Ka naʻa mou fufulu kimoutolu, ka naʻe fakaului kimoutolu ki he faʻahinga tapu, ka naʻe ngaohi kimoutolu ko e kau angatonu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea ʻaki ʻa e Laumālie ʻo e ʻOtua. Sio ki ai, naʻe fufulu kinautolu, naʻe fakaului kinautolu, naʻe ngaohi kinautolu ko e kau angatonu. Sio, ko e taimi ʻoku te hao maʻu e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻoku ngaohi, ʻoku fufulu ai kitautolu mei heʻetau ngaahi angahala. Fakaului ai kitautolu ki he faʻahinga tapu, ko e faʻahinga tapu ko e kakai ʻa e ʻOtua. Tuʻunga ko ē naʻe ʻi ai ko ē ʻIsileli he Fuakava Motuʻa, ʻoku tau kau kitautolu ki he tuʻunga fakataha mo ʻIsileli, ko e kakai fili, ko e kakai tapu ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ngaohi ai kitautolu ke tau angatonu ʻi he huafa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke ʻi ai ha taha ia te ne pehē ʻoku ne tali e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi kae nofo pē heʻene angahala. He ʻoku ngaohi kitautolu ʻe he taʻataʻa, ko e fufulu kitautolu, fakaului kitautolu, pea ngaohi kitautolu ke tau angatonu ai, koeʻuhi ko e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻA ia, kapau te ke tafoki, ke tui leva ki he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻi he ʻaho ni, ʻe ʻoʻou ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mou fakamālō kiate koe ʻOtua, koeʻuhi ko e Tala mei langi. Ko e kakai ʻoku nau fō atu e fuʻu mamahi lahi. Kuo fō honau kofu fakahinehina ʻi ho taʻataʻa. Nautolu ē te nau kau ʻi he ʻalofi ʻo e ʻAfiona. Mau kole ke pehē mo ʻemau tui. Hanga muʻa ʻo ngaohi kimautolu ke mau tui pīkitai ki ho taʻataʻa. Ke mau tui leva, tui leva ki ho taʻataʻa. Fai ai homau fakamaʻa. Te ke hanga ai ʻo fai homau hūfekina. Te ke fai ai homau fakamoʻui. Te ke tataki ai kimautolu ki he moʻui taʻengata. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā, tō fatu.